Kanbanwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Ano pa man, Lunes na baga. Ikatulong aldaw na ka Nobyembre. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Sa paghampang niya to kaining semana asin kan kaaldawon an mahal na Diyos dapat permitang ipigpaenot yan tabi sa gabos. Happy birthday na po sa mga may kumpleanyo ngunyan na petsa 3 Nobyembre, Lunes 2025. Tingog Kanbanwaan na tabi. Naglalaom na yaon po kamo, nagdiretso lamang so namuyaman na magdangog sa programa. Kasabay ng imbitasyon na sabayan nindo kami sundo alas 10:30. Ngunya na udto. Bantang kamudyan tabi. Naghahanda na siguro kan pangutuhan. Busy na sa trabaho. Mga security guards niya tong suki tabi nakadestino sa manlain-lain na sa indong pinagdudutihan na lugar, establishmento, opisina, gobyerno, pribado. Mabuhay kamong mga security guards. Kumusta man tabi ang mga tinderos, tinderas dyan sa public market, Merkado kan Legazpi. Yung sa tuya mana listener dyan sa Legazpi City Public Market, so Ludovice Tailoring, good morning dyan tabi sa Indo, Ludovice Tailoring. Kamu man tabi dyan sa Albay District sa Saudan, maray na aga kay kasag buda kay tatamon na paminta dispreso gabos na barkada ta dyan na tinderos, tinderas. Ano lamang ang pangutuhan nido dyan sa Washington Drive, Gugon area. Madam Beth Costa, maray na agad dyan sa Costa Enterprises. Saro sa mga pioneer and sostenido. Minasabay po sa komersyo. Minasabay sa negosyo. Nagpapadalagan kan ekonomiya kan Legazpi. Ining mga haloy ng tiyandahan Costa Enterprises, maray na aga tabi Madam Beth Costa. Oy, si ELCY, hello Sir Pio, good morning. Here pa me, continue listening at DCGB while traveling to Legazpi. Aha. Sino ba to? Si LCY? Madam? Madam or Sir Tabe, Si Madam LC? LC ata to, ha? Good morning, Tabe. Madam LC, ingat-ingat sa biyahe, ha? Nakamonitor siya sa iyang vehikulo. Thank you so much. Happy listening and ingat sa driving. Ma'am LC, ELCY, ang sa iyang account sa Messenger. Messenger, Ma'am Beth Costa, good morning tabi, Ma'am Beth, ha? Siyempre, dyan man sa barkada niya to, ining Gold Street and Good Luck Novelty, Madam Pilar Akende. Pati naman dyan sa Forbes College.
Kumusta yung kwan dyan, yung relohero tang eksperto sa Gold Street? Sa kunyan sa ano ini si Sir June. Morning. Katuwang tadyan sa luwas si Pading Jimmy, ansa mo yung chief reporter kumpadring Al, as in si Pading Jomar Bien with Joshua and si Angel, Buda si Karen, sa Manibela si Henry Mata. Good morning dyan sa mga taga-Daraga, Mayor Vic Perete, MVP, good morning. Pati naman po dyan sa konseho, bilog na konseho sa pamamayo ni Vice Alcalde Love Ruiz. Morning, mabuhay ka mo dyan mga konsehales. Ano lamang ang pigsibut-sibutan man dyan, mga taga-Daraga. Siyempre, si Manong Nonong Cordova. Good morning, Manong Nonong Cordova, tabi. Stay dry and safe. Likewise, Manong Nonong Cordova. Morning, tabi sa imo. Sa master control, an sa kuya pong kapartner, an sa kuyang kabady, an sa mo yung chief tech himself, Ramir Tanay. Mantang sa IT, sa bayan na po kita bagano, halos pera ng taon Chief Tech Ramir, 5 taon mahigit na nadadangog kita sa radyo, yaon pa sa internet. DCGB News Online, ang sa tuyang kapartner dyan, ang navigator sa internet lanes, Jerome Nico Martinez. Dahil kompletado ang programa kunwara ang newsroom. Yaon dyan, nagpipilik-pilik, nagpipitik-pitik, nag-aaring bukay ang bareta. Nanginginot dyan News Director Mardila Matatag with Madam Shia Leron, Jen Matthew Baleran. Si Nicole, ano na ba si Nicole? Hindi ko nakikita dito sa salamin. Wala pa. Unofficial ko pa. Live si Nicole Anglo yan eh. Siyempre, Jimos Barrios. Yan ang nagkakadarang gindo, kada best na may news break, buda major newscast. Sinda po ang minagiribo ka yan. Pati na po ang nagkakabarasan nindo dyan sa internet, ang DCGB News Online. Sinda po gabuskaan. Mabuhay ka mo dyan! O yung ating biyahero, listening from Nasugbo, Batangas. Keep safe, Bicolanos. Yan, si 4498. Sa tuya ining amigo dyan, biyahero ini. South Roader, Batikanong biyahero. Siyempre si Sir Benji Heli de Pogi. Benji de Pogi Heli, good morning tabi. And mga parantabay taman sa ginubatan. Sa bidigdi ni 0680. Ang sa iyang last 4 digits is 0680. Good morning tabi Sir Pio. Listening from ginubatan. Kung apudan mo tabi Sir Pio ang pag-asa, pwede man pakihumapot kung sadin ang bagsak san uran. Taba ka maparyo last time na sa to nag-agi sa bagyo, pero suuran sa Visayas nagbagsak. Para makaandam, kina-preparar kita. Salamat po. Yan. Primero, tamang-tama Chief Tech, nakaready ba dyan yung interview kasubago ni VP Henry, yung later part na baga sa pag-asa? Pakiready tabi, akan Chief Tech Ramir. Primero, salamat tabi 0680 sa pagtiwala man sa indong lingkod, manungod dyan sa panahon, sa paghapot sa pag-asa tabi. Thank you so much. And 10:26, maray na aga tabi Sir Pio, naka-shout out. Antabay ang iisang cupcake ng Albay with big speaker. Yan. Speaker ba to o speaker? Kasi may speaker talaga eh. Baka speaker to na misspell na. O baka speaker talaga. Baka ngaran niya ni big speaker. Yan. O big speaker. Anyway,
Thank you so much, Tabi. Ang nag-iisang cupcake daw ng Albay, 10:26 yan. Pinagkuhan ko, Tabi, pina-record ko po sa interview ni VP Henry. Duman na sa later part ba kang programa niya sa Pag-asa. Tanya ko, baka may maghapot mananggad. Tamang-tama, may naghapot digdi sa Satuya. Ining si kunyan, 0680 from Ginubatan, pakiapudan databing Pag-asa, pwede po makihumapot kung sa din ang bagsak san uran, tabaka mapareho last time na sa to nag-agi. Subagyo pero suran sa Visayas nagbagsak para maakandam kita kinamika makapreparar. Salamat po. Yan. And dyan sa Busay, 4624, traffic sa Busay Serpio, nasa Malabog na, Supuro. Taod-taod tapag orestoryahan ta po yan. Ano? Traffic databi, sitwasyon dyan sa Busay, Sandaraga. Well, pinaready ko talaga intentionally kunyan ni VP Henry and sa mo yung Vice President for Network Programming interview sa Pag-asa. Igwa ba ganing release nin bulletin. Sir Boying Parcon, good morning Tabi. Sir Boying Parcon, maray na aga, Sir Boying Parcon, moviling da to Legazpi. Sige, ingat sa pagbabiyahe, Sir Boying Parcon. Pinaready ko yan primero, niya ko kung may maghapo talaga, so Albay baga, nasa signal number 1 na po, bilog na Albay. Igwaning release na bulletin, pag-araw ka ining may mga bagyo na Tabi, ang pag-release ka yan, bako na pong itong alas 5, alas 11, alas 5, alas 11. Bako nang araw ka ang Tabi, Igwa na anin 3-hour release kan bulletin kan Pag-asa. Ngunyan, duman sa pag-araw ka ining may mga bagyo Tabi, 3 oras na ang pag-ultanan ka iyan. Bako na itong alas 5 ang aga, alas 11 ang udto, alas 5 ang hapon, alas 11 matanga naman, sundan naman alas 5 kinaagahan, bako pong araw ka Pag igong bagyo talaga, 3 hours pang pag-ultanan. Nyaw, kasubago, igwaning release o Pag-asa na 8 a.m. bulletin. Kasubago baga, alas 5 primero, sundan 8 a.m. Ngunyan, na-interview ni VP Henry sa Pag-asa mag-alas 8:40 pasado na. So niya ko, pag may maghapot, the proximity, dahil na niya ko kita maapod sa Pag-asa, ang proximity, kung maapod na naman kita Chief Tech Ramiro sa Pag-asa, di ito na diferensya man sana. Inapodan ng mga mag-alas 8:40 pasado, tapos pagpuntang alas 9, yung priority maapod haranihon man sana. Hindi kadua, iyo man sana isimbagan Pag-asa. Naihapot na po ni VP Henry ang napapaliwanag na duman. So gabos na dapat ang maisihan. Kaya, iyon na po yan. Tanganing daita man ikadua pang logical reasoning is daita na masyadong maisturbo po sa Pag-asa. At sabi ta na nga ni, balikan ta sa pigpapasabot ta kasubago, 3-hour na unrelease ka iyan ng interval. Kung maapod na naman kita na ihahapot ta, pariho man sa nang hinapot na, buda inisplikar, madidisturbo taman sa mga taga-Pag-asa na. Tama, paluwas na naman sinda, alas 11 yan, alas 9:15 na 16 na nga ni. Di na po yan sa pag-collate kang data, buda pag-analisar para sa preparasyon naman alas 11. Kaya it is much wise naman na data na sinda madisturbo because our set of questions will be the same sa inaahapot ni VP Henry, hindi man na-analisar na duman, pareho ang laman, na-disturbo ta pa sa Pag-asa. Na nagaprepare na sila sa alas 11 release kan bulletin. Kaya po Tabi, so mga nagantabay, ipapadangog po niya mo, priority tayo ni Tabagyo talaga, nasa erarom ng signal number 1, ang bilog na kunya na Albay, ipapadangog tayan. Sabi ni 4480, day kaya nagadurong og magdangog ani day po kita kayan Tabi day po kita kaya yan ang katuyan tadigdi is to inform pag-araw kay may mga remalaso sa panahon, to inform at the maximum level sa mas mahiwas pang kunyan oras ang publiko so ready na Tabi Chief Tech Ramir. Ang madadangog po nindo is the complete text kan interview ni VP Henry. So later part na ini habak ini so hanggang release, so later part na which pertains ini so latest bulletin ng alas 8.
So ito bagat Chief Tech Ramir, so pigtugong ko tabi isay mo. So interview niya sa Pag-asa, okay na yan, makukunya na yung tabi, at least easy na kang publiko tabi, ang ang kumbaga gist kan kamugtakan kan panahon, po, medyo horary man tabi ni. Sige, ang madadaw po nindo is the interview, itong summarized interview ni VP Henry sa Pag-asa, manungod dyan sa kamugtakan kan bagyong senangan ito. Jerome, loko-loko ka, bagyong Jerome. Tino, magpakatino ka nga ni dyan. Magdangog. Ito na po tabi ang recorded interview ni VP Henry Casubago. Go ahead, Chief Tech Ramir. Si Tino po, Typhoon Signal number 1 sa Bicol Region, yung Sorsogon, Masbate, including Ticao, Burias Island, asin nga ni ang bilugman na probinsya kang Albay. Padagos man po ini yung nagkukusog pa, kung sa nga ni madali naman iniyo, ma-reach ka niyo ang typhoon category. Generally, naghihirap man iniyo westward, kung sa nga ni kusog naman iniyong landfall sa may vicinity kang Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte o Tinagat Island sa Atyanamang Baguio sa Agamanin na maaga. So ang pinaka-ring location po kaniyo as of 7 a.m., 360 kilometers east of B1, Eastern Samar, ang coordinates 10.6 degrees north, 129.0 degrees east. So ang maximum sustained winds kaniyo 110 kilometers per hour, as in gustiness man na 135 kilometers per hour. Bumbit niya, west-southwest Manggiraray, sulupan, timog sulupan, Sinsarikas man na 25 kilometers per hour. Yan, tabi in a nutshell, iyon na po ito ang pinaka-gist tabi kunyan interview ni VP Henry Duman po sa Pag-asa. Yan, signal number 1 na po, ang bilog na probinsya ng Albay, and Eastern Visayas po ang direction kaayan tabi. Makusog-kusog man, nasa 115 tapos 135, 115 more or less, and 135 ang doon more or less. Ayan tabi. Manungod sa bagyong Tino. Nasa signal number 1 na po kita, ang bilog na probinsya ng Albay. Ang masunod naman ka na-release tabi, alas 11. Duma naman ki Endimar. Tabi. At kita baghang kan 10:30, duma naman po ki Endimar, iyan matama naman po. Wag dangog ka mo duman, ta very latest na po iyan. Okay, so magprepare sa natabi, and we pray na itong mga agihan na tutumbok mo niyan kan bagyo, isalbar man kan kagurangnan sa mas pang diskwedo kan sa indang buhay and properties as well. Amantang nagpapasalamat kita, medyo minalisngi, nagpapasalamat kita sa mahal na Diyos ta, medyo lisngi, tipay ning di sa tuya digdi sa Bicol, kaya lang mas tapang ipagpaganji kitang mga medyo nakakalikay-likay, nalilikayan kan bagyo, mas tapang ipangaji, so kaligtasan kan buhay and propriedades man kan mga aagihan na iyan kan bagyo tabi. Yan. Ang konsentrasyon kang urang kaini sa latest weather satellite, medyo bako masyadong bilog, so bagyo medyo oblong, elongated ning diit, ang konsentrasyon sa baba na naman. Sa baba, harani sa sentro, pero sa baba na portion, kumbaga sa third quadrant, imahino rin do ang donut na medyo kinipi tang diit, pinagkwantang diit, presta ning diit, na medyo bako ng bilog na maray, medyo elongated na. Yaon sa baba na porsyon, sa wala, sa tahaw-tahaw kan uran, kaya duman sa Visayas an uran tabi. Digdi sa tuya mga outer rain bands sa naman iyan, kaya signal number 1 ang Albay because of the cone of uncertainty. Yan na nagakahiriling nindo sa mapa, madali na bagangon yan diyan sa internet, sa Facebook, nahiling baga nindo, so bagyo itong subilog-bilog na sadit sa palibot kaan, igo baganin halaba nagari apa, palibot kaan, nagari apang pahalaba. Yunan sa pigapod na cone of uncertainty. Pwedeng umitaas pa to, pwedeng bumaba pa wala. Yeah. And forecast yan. And forecast, sabi na nga ni, hindi yan masyadong precise. At least haraning
maray sa katotohanan. It can change instantly because of the weather systems na nagaka-affectar diyan po sa kunyan, sa kaitaasan. Now, ini po maray ta nagka-oristorya ka ini. Diyan bagatabi Chief Tech Ramir sa Facebook, kadakol na nin mga models ano kitang nahihiling na may mga kurit na kung saan maagi subagyo, uni-uni ngaya. May nagarapot na ta ngay taibaan kurit ka ini. So ngaya sa satellite o weather bureau kan Japan, state weather bureau kan US, buda iba pang mga satellite ini mga weather agencies. Iba-iba bagat Chief Tech ang kurit ano. Now, hinapot ko kayan si Sir Cedric. Ako, Sir Cedric, natatadyan sa mga models, ang hihiling unta sumapak ang Pilipinas. Igwa dyanin kurit nga, halik digdi subagyo sa tuo, sa may Pasipiko, igwa ning kurit na minadireksyon sa arog ka ini. Igwa ning kurit na digdi nga maagi subagyo, igwa ning direksyon na utong ngay mas makurit na nahiling ta, kadakul bagang mga models, yan. Ang sabi ni Sir Cedric Daep, talagang maiba ngaya iyan. Kasi Sir Cedric Daep po, nag-adal inining meteorology. So dati tabagang AFSEMO chip, nag-adal yan ng meteorology si Sir Cedric Daep. Dahil pa kayo mga satellite, puro pa sana mga radar systems, ang pag-compute ka ito tabi kan ining dalagan, speed, kusog, oran, gabus, puro manual mano-mano using yung crude radar systems pa ka ito. Kaya magamit ka talaga ito ning utak na maray sa pagkunyan, pagdeterminar kan direksyon asin lokasyon kan bagyo. Kuno arin matama, sain matama. Talagang magamit ka kang utak mo ka ito. Ngunyan, madali na baga, igwa ng mga computer models, AI na ang nagko-compute sa satuya. No. Now, ngunyan, nahiling tabaga dyan sa mapa, iba-iba ang kurit, iba-ibang aagihan, iba-ibang tinampo kumbaga. Niya ko, Sir Cedric, nataarog ka iyan. Ang eksplikasyon ka ni Sir Cedric, simple. Iyan ngaya pa no, na mga kurit naan, minadeterminaran sa lokasyon kang satellite na nakamonitor kan bagyo. So saro ngayang satellite, ikumpara mo duman sa sarong satellite naman na nagka-monitor kan bagyo. Ngayon so satellite kan Japan, o satellite na nag-orbit kan US, satellite na nag-orbit kang na Amerika o Russia o kung ano pa man, iba-iba ngaya ang location kang satellite na ayan na nakaka-picture kan bagyo. Igo ngaya ng medyo hurha baba, igo ngaya ng medyo hurha langkaw, igo ng medyo nasa tuo, igo ng medyo nasa wala. Kaya ang pag-reflect ngaya kayan kang computation ninda, igo ng diferensya. Yan. Depende nga sa location kan satellite yan sa kaitaasan. Ngaya so, satellite kan Japan, pag-retrato ngaya o pag-record ngaya kan bagyo, so location kan Japan, iba duman sa location kan satellite kan US na nagretrato kan bagyo. Kaya, iba-iba ngaya ang kunyang kaan, ang direksyon, depende duman sa computation ninda, taking in consideration yung point of origin kang mamonitor kang satellite, kang nagpapaluwas na iyan kang impormasyon dyan sa internet, kaya iba pa minsan ngayon pig-agihan na kurit. Yan. Baka, iba-iba. Halimbawa, nagtitindog ka digdi sa sarong lugar. Ang view na nahihiling mo, kan sa imong mata, iba, duman sa nagtitindog, sa halimbawa, medyo nasa tuo mong parte. Bako, may pigihiling ka mong kahoy, halimbawa, nakatindog ka direktamente sa hampang kang kahoy. So saro medyo utuluman sa tuong maray kang kahoy, iba ang nahihiling mong view dyan. Yan, araw kayan ang kuwangkaan, ang eksplanasyon ni Sir Cedric Daep. Kaya igo talaga ngayon yung mga mandiit-diit na diferensyas ano tabi sa computation kung sa insudalagan kan bagyo. Depende duman sa location na iniong na monitor kang kunyan kan pag-asa. Sabi ni Pading Noel, good morning Padi. In short, depende sa nakukuang may top view, side view, back view, etc. Tama ka Pading Noel. Na target mo nang gad crosshair,
bullseye. Yan. Depende sa nako ang view, tabi. Yan. Pero ako ang aram kong view, Pading Noel, na paborito mo. So view dyan na burubanggi, perting paghilingon. Day ka nang gadna sa salakan viewng iyan, tabi. Ano po? Ano, Pading Noel? Maray na aga, tabi, isay mo. Pading Noel Manalo and sa familia. O yan po, tabi, ang pinagtawan niya ito ng prioridad. Ano po? Ingat-ingat lang po kita abuton man kita kan pigapod na outer rain bands kan bagyo. Ano po? So yan si Sir Jason Gomez Puyo, El Haciendero, Batag View, kung i-Englishon Banana View. Loko-loko ka, Sir Jason. Buhay pa ito, Sir Jason, na Banana View. Sa inyo nga na yan na banana View, Sir Jason. Natataisi mo iyan. Sabi ni Pading Noel Manalo, fair view an apod kaan. Ha ha ha. Inabot ako kimalas padi. Daid na ako nakabalyo sa Happy Island. Ha ha. Day ka na magbalyo, kompadre, arang ko ika kung yan ka na. Well-versed ka na baga sa tuod na kita kandig di sa Bicol pag mga bagyo-bagyo, planado tanan sa tuyang mga hero-hero in advance, ano. Day ka na magbalyo na duman sa Happy Island, tabi, ano. Sabi naman ni Sir Jason Gomez Puyo, nag-chat si Sir Jason Gomez Puyo kasubago. So mga view ang pinag-ururunan ta. Sabi ni Sir Jason Gomez Puyo, El Haciendero, Batag View. Kung sa English, Banana View. Hinapot ko si Sir Jason Gomez Puyo kung sa inang Banana View iyan kung buhay pa. Nagsimbag si Sir Jason Gomez Puyo, El Haciendero de Segundo. Ang simbag niya, inosente ako kaan. Yan. Dahil man ako kaan mga lastabi, Sir Jason, kung inosente ka. Unisa naman tabi, itanong mo dyan sa mo man na isipan. Ano ha? Kung inosente ka kaan, Sir Jason Gomez Puyo, kung sa inang Banana View. Aram mo itong Banana View tabi, Sir Dalugdog Jason, kang 97.1 OK FM. Aram mo ito? Aram mo! Magayon tayo ka ng implied acceptance. Ini si Sir Jason Gomez Puyo. Aba ko nga ng implied acceptance sa imo. Express acceptance. Ini si Sir Jason Gomez Puyo. Igwas yan ng kunyan. Complete total denial. Complete total denial. Ini man na masasabi ko sa imo, Sir Jason Gomez Puyo, ha? Itanong mo tabi ini sa imong kunyan. Malinaw na kaisipan. Total denial ka na. Sabi digdi, the more you deny, the more you confirm the existence of the truth. Yan. Sir Jason Gomez Puyo, sa kakanigar mo, ang katotohanan nakukonfirmar. Yeah. Sir Jason, denial is the weakest defense. Sabi ni Sir Jason Gomez Puyo de Segundo. Aba kung tama, Sir Jason. Sa kakanigar mo, ang katotohanan nakukonfirmar. Yeah. Oras, Pilipinas, alas 9:31. An oras hatod sa Indokal, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Generica Drugstore is an accredited PhilHealth gamot provider. I-claim ang libreng gamot nyo sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Para sa listahan ng participating stores, pumunta lamang sa official Facebook page ng Generica Drugstore. See posters and flyers for more details. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi.
Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar. I-report ang mga insidente ng pagkakaingin sa 0917-847-6427. 0918-847-6427 o mag-email sa tipngcp@ngcp.ph. Isang paalalang pangkaligtasan mula sa NGCP. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Herprint, sigurado kang astig ang resulta. TF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 MP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio, Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tabaco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Aber daw, tamay mga istorya kita sa luwas. Naputol Chief Tech Ramir. Okay, sige, signal mo lang ako. Tabi, takasubago ibinandera so ngaran ni kumpadreng Jomar Bien. Baka mag-reconnect. Halik dyan po sa kunyan. Sa Premier Distrito kan Albay. Good morning palang tabi, dyan sa sa kay Congressman Attorney Pido Garbin Jr. kanako Bicol kasusaro na pahapyawan ta na ini pero ngunyan medyo tawan taning diit pang prominensya ta na designar baga siya pidagnumbraran bilang permanenteng miyembro na po kan Board of Regents kan Bicol University kanakaging semana nagluwas na ini tabi now permanente na po siyang membro kan Board of Regents igwa po ning kunyanan igwa nin hanggang nito 2028 yata yun or sobra pa basta more or less hanggang 2028 ang parang tenure man kan sa indang opisina so congratulations. This goes to show na yung yan may tiwala sa tuyang mga appointing authorities itong sa mga screening authorities, appointing authorities, the government dyan sa kapabilidad, integridad ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Taang Bicol University baga bako yan basta-bastang universidad. It is a prime university, prime state university sa diri yan kan gobyerno. So ang pagnumbrar mo diyan nin mga mapadalagan kaan magpuunduman sa policy making body lalong-lalo na ang Board of Regents pati na yung men and women pababa sa staff pati na teaching personnels and not teaching personnels bako po yung basta-basta because it is a state-owned premier university na producers po nin mga top-notchers sa manlain-lain na field of studies. Yan. Day ko lang aram, igwana dyaning na producer na top-notcher sa abogasiya yung bio. Garda ipaano. Pero medisina igwana. Engineering lalo na. Architecture igwana. Nursing igwana. Yung abogasiya pa, parang bago pa lang iyan na institute dyan na kunyan na departamento sa Bicol University. And dakul dyan ang mga graduado na mga top caliber ang sa indang intellectual capability, mga cum laude yan, magna cum laude, and nagkakapera dyan, yaon sa mo digdi sa DCGB. The premier mainstream na broadcast industry man po sa Kabikulan. Di ba, Chief Tech Ramir? Yan. Kaya,
ang punto ko digdi is, bako po basta-basta ang universidad na iyan. The premier state university sa South Bicol. Ano, ngunyan, kaipuhan mo dyan, an igwanin mga intellect tabi, capable. Ini pong mga nagukunyan, nagpipirili, kan mga magiging miyembro kan Board of Regents, policy making body. So, yan, gustong sabihin, pinili po si Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. They believe in the intellectual capacity buda gabos na mga kondisyones apportenant duman sa mga dapat na magkaputning sensitibong pwesto na yan, policy making body, gabos-gabos sa Bicol University, yaon dyan kay Congressman Pido Garbin Jr. kanako Bicol. Kaya nanong bararan baga siya dyan. Tabi. Plus, kasabay man siyempre si Congressman Kaloy Loria na pinag-endorso man kang kunyan kan House leadership sa paagi ni Speaker Boji D. Yan, tabi. So, si Congressman Kaloy, kung diretso yan, sarabay-sabay sinda dyan tabi sa Board of Regents. Now, with talking about Congressman Pido Garbin Jr., iyan po. So, iyan ang mga nagpirili ka ang tabi, kaya naibugtak yan dyan because they do fairly believe na yan po capacitated din maray si Congressman Pido Garbin Jr. And he met all the requisites and qualifications, none of the disqualifications sa pagkapot po kang kunyan kang Board of Regents kang Bicol University. And it will be in good hands. Tabi, pag ang yaon dyan ng mga nakakabugtak po sa Board of Regents kang Bicol University are capable, igoning mahiwas na kaaraman sa gabos, applicable laws, gabos na mga kaipuhan na mga inputs na dapat na paghururunan dyan on how to make sure na andalagan po kang Premier State University digdi sa Kabikulan, State University ning BU, mamantinir ang prestige and an integridad sa pagprodusir po ng mga top caliber graduates. Pag-araw ka na mamantinir po ang kalidad kan edukasyon, igwaning assurance na so knowledge na dapat na maibalyo, transfer of knowledge from the capable professors, capable lawmaking bodies, capable na mga yaon sa Board of Regents, na aasigurar na magkakaigoning transfer of knowledge pasiring duman sa mga estudyante na gagamiton kan mga estudyante in the future na maging mga magpapadalagan man kan sa tuyang gobyerno, magpapadalagan kan mga establishmentos, ahensyas, departamentos, and magpapadalagan kan ekonomiya, gabos-gabos, pribado, gabos-gabos, tabi So that's it. Congratulations, tabi. This goes to show na yaon ang tiwala pa yan sa grupo kara Congressman Pido Garbin Jr. kan ako Bicol sa pagkaput kan mga pwesto na iyan dyan na bako po yan basta-basta tabi. Napigakaputan kang kung sisay-sisay. Nagkunyan iyan, nag-agyan sa sabi na nga ni maigot na pag-screen kan pwedeng magkaput kayan. So, congratulations! Tabi? Yan. And Bicol University and the community as well is assured na with the infusion kan mga araw ka na mga capable na mga members kan Board of Regents plus yung mga staff dyan sa Bicol University, teaching and not teaching as well, the community is assured that BU is in good hands, tabi. Yan. Halataraton tala itong sukay kong Kaloy, tabi. Tapi pinag-endorso baga siya ni Speaker Boji D. Yan. Anytime, maluwas man po yan ang nombramento man ni Congressman Kaloy Andeslor. Yan po insofar as yung ako Bicol and Congressman Pido Garbin Jr. is concerned sa pagkakanumbra po dyan sa Bicol University Board of Regents. Jomar Ben. Nakakonektar na si Pading Jomar. Balikan tan sa iyang location. DZGB. On the spot report. Kumpadreng Jomar, good morning. Thank you very much, Pading Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Location ko, Pierre, sa Siyudad Cantabaco. Dahil na nakatukal sa sarong ferry boat na nakatalaan na magaling alas 8 ng aga
dahilan sa ipinaruwas na bulletin kan pag-asa na signal number 1 na po ang kasubagong alas 8 ang syudad kan Tabaco at bilog na probinsya kan Albay. Ini ang kinumpirma sa tuyang niya ni Madam Mayra Balota ang pamayukan na Philippine Ports Authority digdi sa syudad kan Tabaco. Lagad da paring piyo suduang biyahe pa San Andres kasubagong amay parehas pa itong nakahali sa alas 8 bagaso Bulletin. Tatawal kan Roger on that. Kaya sa mga pasahero, may mga bus na kuta na nakaprepara na maglaog duman, pull out na sinda. Dahil kitang pasaherong nahiling digdi sa laog mismo kang pier, kadaklan, siguro mahurutel ito. Dahil Buda, ang kadaklankan kumpadre, yaraon sa Katanduanes dahil nakahali duman. Yan, paborilta yan. Paborilta digdi sa tuya sa mainland. Kaya Roger on that. Pambihira so hali sa Manila, pambihira iyan ngunyan. So pasiring sa Katanduanes. Si Guama, nagkapira, o tunahiling ko, pasiring duman sa mga lodging house. Pambihira. Kaysa masano man agad komportable sinda kaysa digdi na magtambal sa pier. Pero baring piyo, minabot man kasubago pa lang pasado alas 9 ang saro man na ferryboat hali sa San Andres. Ini sumagaling alas 6:30 kasubagong aga. Nag-abot ngunya na pasado alas 9. And piglalao man na may maabot pa digding saro na ferryboat from Birac, Catanduanes. Mga alas 10 daw ata yon. Dahil nakatukal naman ito duman before 8 o'clock at in diretso na ito madigdi. Sinabi ni Ma'am Balota na so mga ferryboat kung sinda ma-shelter na sa Indayan, pero pigi-advise niya na mag-shelter duman sa Sula. Antes na magkusugan ukod sa Kaliman, na magkusugang parusahin tubig digdi sa syudad kan Tabaco. So medyo klarado niya ng pier dahil naman minadiretso digdi so ini mga pasahero matapos na i-suspender na sa biyahe. Pero pigla man si Gundig di sa mga gwardiya, pigla man may maarabot ngayon dyan and makikihuro na dyan sa pier passenger lounge Matarambay. Sa arog kay ning sitwasyon sigun kay Balota kung sakaling may mga pasahero na digdi sa passenger lounge magtarambay, kumaduro ng gayan. Pero pag nag-order kay evacuation ng gobyerno, ang mga ini idideligar na nila sa lokal na gobyerno kan Tabaco para sa pag-evacuar. So, ano yun naman digdian, actually, ano yun digdi so Highway Patrol Group, nasa paglibot, nag-inspection man kayo ng mga auto siguro, protocol man yung daya na pag may bagyo, kaya ito naman din magreparo sa mga arog kayo ng mga lugar. Kompleto digdi Philippine National Police sa Ranion Mandigdi dahil nga sa pigla o man na pagdakol ko na kan mga pasahero as in pagkakudir kan mga may stranded na pasahero kung sakali. Kaya panipiyo ang sitwasyon digdi sa pier kan syudad kan Tabaco. Jomar Bian, DCGB. Thank you so much kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa Tabaco situationer sa Pantalan. Mientras tanto dumag kita sa Premier District o kaya sa 3rd District sa lugar kan sa tuyang chief reporter si Pading Jimmy. Jimmy Nasalita on the spot report. Kumpadre Padi Chief, good morning. Yes, salamat Abi Padi matinaaga sa mga dagdag niya tong bareta dahil pang development sa dalagan kan investigasyon sa kaso sa pambabadil sa dating broadcaster na si Noel Samar. Limitado pa ang mga pinagpapaluwas na informasyon digdi sa Albay PPO kung saan ang nagkakapot ka na investigasyon kay ni Ioan is ITG Samar. Ini ang pidasong informasyon na kuakan di si GB News tagapagtaram kanal by PPO si Police Major Maria Luisa Tino at yan na hapon da posible magkunbinliwat ang mga nag-atender kay ning kaso para sa case conference. Matatandaan ning si Samar
Iwan binadil kan mga nagtalikod na aldaw sa patutukad na parting tinampo sa barangay Morera. Oo. Sa Inharo sa gari masarong bulan ha. Pero as of now, dahil pang opisyal na kalinawan kung ano ang motibo si sayan suspitsado sa likuran and dahil pang development na ipinagpapaluwas kung ano na ang dalagan kan investigasyon. Sana kumpadreng Jimmy, day maarog sa iba na as time goes by, nalilingawan na sana. Sana, dakul bagang mga arogan, sana matutukan iyan, dawa day na so espiritu bagakan entusiasmo, takadaklan baga, medyo natututukan sana yan pag fresh ko pa. Sana maski day na nag-follow up, diretso mangiray yung mga magigiting tang investigadores. Correct. O justice should be served, talaga. Sige. Okay. So yan tabi pa de, mga pag-update niya to kan nasabing kaso. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Hali dyan sa imong area of responsibility. Sana po dahil makaarog sa ibang mga kaso na dahil nagkakadiremanda, dahil na akusaran, dahil na acquire ang jurisdiction over the person kan korte, as in dahil na ikukulong. Sana po makamtan ng hustisya kan mga nagkabiriktima na yan kan mga killings. Bako sana ining kay Noel Bellian Samar, buda iba pang mga killings na nagburutwa ka nakaaging mga panahon. Maray na aga sa satuyang amigo Don Ramon Regino, ang retirado na dating Vice Provincial Engineer Canalbay, na ang istatura kay ni Chief Tech Ramir, garuman sana taga Poland, tisoy na maputi-puti ang buhok budaan bigote. Ba, talagang polis na polis ang istatura. Papamon Regino, good morning tabi isay mo. Haing ka Papamon, uno barang ang mga maray na ora istorya na lamang tabi. Eto na po muna. May mga commercials pa kita, buda mabareta si Jen alas 10. Mabulta ang programa pakalis kan mga ini. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 1 minuto pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Pipahali ni Senador Erwin Tulfo ang pagbayad ng travel tax na pigasabing nakakaulang sa diretso sa pagbiyahe ka mga Pilipino. Sa isinumiter na Senate Bill number 1409, kamautan kay ining halion ang travel tax susug sa ASEAN Tourism Agreement na pinirmahan kang Pilipinas kang taong 2002. Pinag-unambitan kang senador na 14 taon na ang nakalihis poon kang pirmahan kang Pilipinas ang nasabing kasunduan alagad sa
ngunyan, pigpatawan pa man giraray ning travel tax ang mga kabambayan na nagbabiyahe paluwas ning nasyon. Pigsiguro kang bil na ini na ang pagbiyahe ka mga Pilipino magiging patas, accessible asin magkakanigo ang presyo. Nagtutubod ang senador na ang paghali sa ulang na ini sarong paagi para mapauswag asin mapakusog ang sektor kang turismo sa nasyon na kayang makipagsabayan sa mga kataraning na nasyon sa Southeast Asia. Yan ang bareta kali sa Newsbiz. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa paggamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Tonic Bank, pamasko loan. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank loan, pamasko loan. Sa shop installment loan, pamasko loan. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 2025 to January 11, 2026. For DTA Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Ano pa man tabi o, alas 17 na baga. So mga nagluluto dyan kan pangudtuhan, dali-dalian na tabi, tatibaan mabitin na, tibaan mabitin, pasiram-siramon yan. Sabi baga na Endimar, pasiram-siramon, tanganing mapremyuhan. Igo pa kitang mga report dyan sa luwas, paramdam sa mga nagantabay. Kung yaraw pa po ka mo, 09660 730-115 is the number tabi. 09660-730-115 as in 0942-670-115. Morning. Yan, may mga istorya pa kita dyan sa luwas. Aramonta daw informasyon na bit-bit ni Angel Mustasa, hali yan sa iyang area of responsibility. Angel Mustasa on the spot report. Angel, good morning tabi Angel. What's happening? Maray na pagkaaga, Sir Pio po. Maray na pagkaagaman po sa mga paraan tabay sa mga dugang tapang bareta. Nagkaigwanan in orden si Legazpi City Mayor Hisham Ismail sa City Disaster Risk Reduction Management Office para sa pagkondukta man and inspeksyon sa mga buildings na pagsadirikan lokal na gobyerno kan Legazpi. Inian pahayag kan alkalde sa DCZB News kung sa nagkaigwa na sindanin pagpururon ni CDRMO Head Ma'am Lady Azur kung sa ipaprioridad ninda ang mga buildings na pagsadirikan na LGU para masiguro ang estado kaini asin kung kaya man da Sir Pio pang magtindog asin na day man maapektaran in kaso may tumama na bagyo o linog sa syudad. Sinabi naman ni Ismail na makalihis na matapos ang pag-check sa estado kan mga establishmento na pagsadirikan LGU, tulos man silang makikipagkomunikar sa Department of Education, partikular na sa Schools Division Office of Legazpi, para maisunod naman ang mga eskwelahan na nyaong digdi sa sakop kan syudad ng Legazpi para masiguro man ang kaligtasan kan mga estudyante, mga teaching, as in non-teaching personnel. Yan po, Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon halis sa luwas, si Angel Mustaza, DCZB News. Salamat tabi Angel sa dagdag na istorya halik dyan sa luwas. Mientras tanto, happy listening kay Madam Rosiel, dyan sa Embarcadero. Madam Rosiel, good morning tabi, happy listening dyan sa tropa. And siyempre kay Sir Renen de los Reyes, kan Bato MPS sa Katanduan. Sir Renen, maray na aga tabi, mabuhay ka mo dyan sa Bato MPS. And nagkakaigwa na sinaning pre-disaster risk assessment meeting. Yan, good morning dyan sa Bato MPS. Sige tabi, sige, tama yan. We pray and we prepare. Si Jonah Bernal Barcelo sa Baclayon kan Bakaka, especialmente ang Bernal as in Barcelo family, naka-tune in, nakaantabay, giraray sa Baclayon kan Bakakay. Jonah Bernal Barcelo sa familia, sa grupo, maray na aga tabi sa indo and happy listening. Thanks for being there. And si Boying na Parkon, maray nga nita pinayagan kami kan Coast Guard makalusot pa piduran. May dara akong pasyente, wala na po kayang biyahe. Uni na sa Albay Doctors Hospital. Sir Boying, salamat tabi. Good, nakalusot ka mo tabi. Pigtugutan ka mo, may daramang kamong pasyente.
dahil na kayang biyahe kaherak man kan pasyente. Maray nga ni tao yan na idara nido dyan sa Albay Doctors Hospital. Sir Boying Parcon, mabuhay ka tabi. Istorya pa kita dyan sa luwas, aramon ta daw, ang bit-bit na informasyon ni Pading Al Armario. Al Armario on the spot report. I-connectar ta kay Pading Al. DZGB on the spot report. Pading Al, what's happening? Good morning, tabi. Thank you so much, Pade. Good morning. Mapabod giraray nin traffic consultative meeting at yan na hapon si Mayor Isyam Ismail para pagurunan kung paano marisolveran ang problema sa traffic digdi sa Legazpi. Yan ang sinabi kan alkalde kaso bago sa interview ta kung sain parte ni kan nagiging problema kan Legazpi lalo digdi sa urban areas ang sobrang traffic lalo na pag rush hour na ikinakauyam kan mga motorista. Sa pinanikod na simana, may inisyal ng pagruron na manungod kani, may mga sesyones ang ibang concern, lalo na ang mga law enforcers and PNP and PSO and iba pa. Asin at yan na hapon, ipapain nila sa rini kung ano na ang giribuhon na manungod sa planong implementasyon, chiring kan inoto na pagurunan, na after kan undas gigibuhon ang mga planong pag-resolver, mga solusyon kung paano bawasan ang traffic sa syudad. Kaya siya na hapon tabi pa ni, schedule na mag-meeting ang Traffic Consultative Council. Siguro pagkatapos kan meeting na san taduman sulaban, dispesta na makahurom si Alkalde Isam, pagkatapos kan haruron. Tangon yan, dai pa man, kuwan pa yan, dai pa. So hururon, sukuan ang consensus, Sige. Yes. Sabi pa rin sa makita sa mga attender, tanganing masabutan ta kung ano ang sa indang mga plano. Kung sain mo na ilulusot sa motor mo, naloko-loko ka, kung sain ka nag-check-in, kung sain mo, tayo baga mga one-way, buha ka talaga. One-way? Day, kung ano mo yan, mga way-way na yan, bigyan sabi pa rin. Unless na i-guide mo ako, buha ka. Sa inang harap mo. Dapat isip kay matender ka kan meeting naan maisian mo ang direction mo kung saan willing akong i-guide basta ikahan guide ko. Lako ka. Sige, atindiran tapos kung makon matapos tulos may laog ta duman sa Bicol si Mayor Isam kundi sa aga sa programa manating ang pambanuan. Sige. Yes, sabi pa rin. Maraming gracias ang informasyon. Digdi sa City Hall, Al Armario. Thank you. Thank you so much, kumpadreng Al. Sa istorya hali dyan sa luwas, maray na aga kay Madam Rochelle dyan sa Embarcadero. Ako, Bicol. Pio Fernandez sa Krimo Kalmanwan sa DZGB. Pio Fernandez. Thank you so much. Ang pipi mo, ang pipi ko, siya si Papa P. Bicol Target with Salamat na taman Bicol Target ka buwa ka. Gamitan nga yan na antipasngak mo. Ang pipi mo, ang pipi ko, siya si Papa P. Tingog Kanbanwaan. Yan. Pio Fernandez. Gamitan nga yung antipasngak mo. Ano aram mong antipasngak tabi? Jerome? Antiparas. Mag-iuyaman mga gura. Gamit nga nga antipasngak mo. Hanapan daw ngayon ito pag day mo makuha mong hanap mo. Iyo baga mga taramon magajiram. Good morning dyan sa Batu MPS. Listening sinda Ma'am Ciara Trakenya. Yan, mabuhay Madam Ciara Trakenya. And then si Sir Harold Surya and Sir Marjun Tulay. Happy listening dyan sa Bato MPS, sa grupo, sa men and women kan Bato MPS, sa Renen de los Reyes and sa tropa kay Ma'am Ciara Trakenya, buda si Sir Harold Surya, buda si Sir Marjun Tulay. Kumusta na lamang tabi
Ay, kumusta mo ako, Sir Renen, ki amigong alkalde, ning si Juan na Rodolfo, yung lalaking day na lamang nagparamdam, apudang ko na naman dyan, taon-taon si Juan. Si Juan, si Mayor, ikumusta mo ko, Sir Renen ha? Taraman mo day, kalamang dadagparamdam na. Si Mayor Juan, si Johnny, parkadawang ko andyan sa Bato, kan Catanduanes. Nagdadangog ang mga taga Del Rosario, Santo Domingo, Albay. Maray na agatabi, Phil Balila Jr. And siyempre, yung amigo ta sa 3-3 Paints, mauranda dyan sa Tiwi. Sabi ni Kagawad Bong Logroño kan 3-3 Paints. Nakadangog katabi Kagawad Bong. Morning ha, may dandil na kamuduman sa Vira, Catanduanes ha. Yung 3-3 Paint, it's now penetrating ining environment friendly na pintura, pinakabagong pintura tabi sa bilog na Kinaban. 3-3 Paint, tabi? Yan. Sabi ni Renen, ha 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 ha. Iyo taraman mo si Juan, may ruwan inyo dahil lamang nagparamdaman lalaking an. May ruwan, sabi mo, namimiss ko na siya. May ruwan na Rodolfo si Johnny. Pasyar kita sa Bato. Iyo Kagawad Bong na Logroño ta lulusubong ko ini si Mayor Juan dahil na nakarumdum so lalaki na naman ha. Yan. Pasyar kita sa Bato mga noorin tabi Kagawad Bong kang kunyan 3-3 Paints. Joshua Bino on the spot report. Uyan na si Joshua. DZGB on the spot report. Joshua, good morning, go ahead. Yes, good morning, Tabi Serpio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong bareta, nasa proseso na ngunyan ang lokal na gobyerno Candaraga Albay para gibuhon ng lay digdi sa munisipyo na pagtataonin penalidad pado sa Tabi Serpio sa mga individual na mambabastos sa mga tourism sites na nasasakupan kan munisipyo Candaraga Albay. Kung matatandaan Tabi Serpio, mahigot na pinagkondenar kan lokal na gobyerno pati na kan sangguniang bayan Candaraga. Yan. Itong nangyaring insidente na pagpicture din ubamplos ka nagkaperang mga basketball player asin na vlogger dyan sa Green Laba sa barangay Niisi, Daraga Albay. Bakong nagkunyan ito, nag-aparecer ito personalmente kay Alcalde Vic? Tama ka din Tabi Serpio, nagbisita sa opisina ka na alkalde para personal na maghagad ni na kapatawadan duman sa indang nagibo Tabi Serpio. Kundi bilang simbag man giraray kan lokal na gobyerno pati na kan sanggunian. Asin kumbaga gibuho ng lay talaga na magtaonin penalidad sa mga arog kay Serpio yung mga aktwasyon na kumbaga nababastos man ang mga taga-Daraga pati ang mga pinagpoprotektaran na mga tourism site. Mga taga-say nitong vlogger na ito, nabutas kayo sa atensyon ko dumanta, may tigatindiran kaming gadaan paano sa tiyong ko. Si Kwan mga ito Sir Tio, si Kit Jimenez, so dating player kan San Miguel Dirmen, na panahon na ito, na kumbaga na arkila ni Mayor Ray Bragais na magkawat sa tabako, exhibition game. Siguro pagkatapos kan kawat na banggi, kinaumaga, naglalakaw-lakaw, na puro parasyar, nag-uba na close duman sa Green Laba, naglitrato, pino sa social media, nag-trending. Kalukuhan baga, criminal offense yan, hindi ko aning criminal offense, dahil pwedeng mga agad-agad sa ning tawad. Kalukuhan yan. Magin si Mayor Ray Bragais, susub sa report ni Kuya Jomar Bien, dahil na uyunan, seryoso, naging actuasyon. Kaya si Mayor Ray Bragais mismo ang nag-contact duman sa manager para magagad din sorry itong mga involved na mga individual. And it does not end there dapat sa sorry sana. Tauyugon man ba, sulubot mo, inunus-nus mo duman saan ito. So, I love Green Laba. Kalukuhan baga. Maray ka pasipasong kilang nga itong lubot kang Jimenez na anyo. Ako sa karaw. Bata may dyan baga sa social media, kadakon dyan yung mga views. Igwa pag nagsusurog. Ay, kalukuhan na.
Aber daw, duman sa harong nila, sa trangkahan kang harong nila, mag-uba-uba magkita, inus-nus taman sulubot sa gate ninda. Bako? Iyo baga. Oo. Kaya si Atty. Ayan pa kasi nagsertiyo ang nag-initiar ngun yan din sarong ordinansa na yun na nga niyan, gibuho na lay ang pagkataon ning penalidad sa mga bisita man o kaya maging residente Iyo. na maggibo nin bako kaaya-ayang mga gibo sa mga tourism sites digdi sa Daraga Albay. Dangon kung ta serti ang entrevista niya to kay Atty. Makasinag. May propose po na ordinansa protection kan mga tourism sites po digdi ano po sa mga provision tuman sa ato na. Ayun sabi, ini sarong reaksyon sa inibon ni Mayor Perete na pagkundinar paga. Immediately after na naisiyan ito kang Daraga, nagkundinar si Mayor Vic kang Arong Quezon. So kita bilang legislador, nag-gibo man kita, nag-isip man kita sa ordinansa na para na ito madugli o maulit kiraran, isisay mo na tao ang nag-display, mga indecent display, or ito sa pagkilingta na rumal-dumal at inbako na ayon sa moralidad kisa rong syudad, dapat ipagbawal yan. Halimbawa, ano kayo ito nag-uupa, lalong-lalo na ang pag-disintegrate sa mga simbahan, pag tao maraot na picture sa mga establishmento. Yan, ipoprohibit na yan. Nanaling kapos na tao dito sa tuyang banwa, magsunod sa mga Ano po so penalty clause naman sa ang penalty clause sabi kay 1,000 to 2,500 fine or imprisonment sa bulan sa kulaluna bulan. Ayan tabi sa tiyo, na ordinansa ko dyan, na pigingo ang may pasar sa sanggunang bayan para dahil na mautro, o kaya kung mautro man, at least may mapapanimbag ng individual sa bako maray na mga gawi-gawi na medyo nababastos man sertiyo ang imahen kan munisipyo. Igo ding national law yata criminal offense inda ko sana pero isi ani kunya ni konsyal kin attorney Ayan pagka-piglocalize piglocalize ano supplementary law na lang iyan o di the best da gibo na yan diyan kun mo an mahuba ka retrato ka subukbot mo na ka salo na duman sa kunya baga sa puso-puso desecration of public place. Jesus Mario Joseph. So may lubot mismo ito kan so dating player kan San Miguel Bermen. Si Jimenez, so dating player kan San Miguel Bermen, siya so nakapasok na duman sa I Heart Green Laban. Yan, dito so lubot niya duman. Siya so nakapasok na duman. So saro pa sa iba niya. So nakatindog mismo sa tubangan, nagari nagdadalagan pa duman sa may sa may I Love Green Laban na konkreto. Mario. Kasi nakapasok na mismo na pandukan, so basketball player. Si Jimenez. Nya ano susabi ka ni alkalde bikan duman sinermonan kan alkalde? Apa to sermonan ito? Na-interview ta siya actually, may nakapaabot sa iya kan litratong ito. Kan mahiling niya so litrato, automatic nagpalawas tulos kay public statement na pagkukondinar itong araw itong gibo-gibo. Tapos yun sa'yo, bako maray na pangarugan kan iba sirte ka baka sabihin kan iba, pwede niya siya ng pag-arug-arugong kahit ay mapwede kung sa Manilaan pinahugutan kan mga alkalde duman na putol ka Joshua day ko lang pa nasubay benta o to sibot kami duman sa pagkakito body floor gunbuan na gibo-gibo na di sabi ni Jason Gomez Puyo de Segundo kunyan igwaning pinalidad man igwaning nabalgar ka na lay managad sa revised penal code o ano tabi Joshua go ahead sa madaling sabi Sir Pierre nabastos man sa alkalde kan mahiling itong litrato tabi Sir Pierre kaya tulos na pinagkundinar itong araw itong mga gribo sigud sa iya pangit tertiyo pagilingon sa imahe kan tourism site di sa Daraga kaya etuan dang ikundinar sa ngani mapaisi na day pwedeng mang-arog itong gibo di sa Daraga pero sabi nga na-delete na itong na ito post da o day pirang oras dinilit sertiyo pero gulpiso naka-screenshot damage has been done
Oo. Gun mo. Sige. Dinilit na. So, anyway, sabi, Sir Pio, sa kunyan, nagkahurusay naman, nagbisita mismo personal itong si grupo ni Jimenez kay Mayor Vic Terete. Pero, dahil natatapos sa hearing lang kay Sir Pio, Iyo. kaya sa kunyan, evacuated to pasar na ordinansa, mataunin penalidad sa mga araw sa itong aktwasyon digdi sa daraga. For future criminal offenses. Roger po dahil. Roger. Yan, tabi Sir Pio, ang dagdag na itong istorya, Jos Pabino, Sige. Salamat, Joshua. Artikulo 201 kan rebisadong Kodigo Penal kan Pilipinas, sabi ni Jason Gomez Puyo de Segundo. Artikulo 201 kan rebisadong Kodigo Penal kan Pilipinas. Salamat kan sa ilo pag-antabay, mahal na amang Diyos ang magbantay day maghali, masunod tulos ang matatag. News Director Mar de la, ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. This Christmas, Metro brings you Holiday Bundles promo. From October 10 to December 31, enjoy up to 50% off on specially curated bundles from appliances, electronics, storage and organization, houseware, and home improvement. Plus, shop with ease and enjoy 0% interest on installment purchases using major credit cards.